Non malom dono pi diko jirpo lasi nanghan ta phone call si dan an nang hangdetlo ho. Kalang ma jirpo. Kalang kalilo tiko, non malom dono piklo ho, alam abangke itum hala ne le nang chingki thengmo ma diko, ne chingki seta bang chingki bidetlo alam abangke, laso apotsi ne an nang chehanglo lasi. Halaso monit be pensi chingki pare ko. Eh, nang chinidun phai ko. Chinidun nang nak. Kali ko, netum chingki pame dangdetlo aphrang meta, halaso abang nang pulo, itum chingki vet nang de, chekak nelo pusi nang pu. Anke ne bang ta mathalo, o, pulo ne ta thakdun he. Anke non aphi alang lason klem nang mati ko. Anke hala pinso chingki vet bang lason nang mathadun nang mati alam abangke. Halaso arloso si aphu si khai nolo. Kali ko, neke aphu me haino bang chinidetlo he, bonta me alang nephan la ne khi nangsi nang ne mati ko alam abangke. Ne alang pi maneng ason ne pi-et ko, poisa neng beten ne pidam thonam, anke balance neng beten ne thapidam. Jo ne la ne kabor-i, market dun ta dundun neke. Laso apotsi ning kangpik ne non phone call pon pen nang sip sip te dam hami kela. Arloso haino dak von ko la. Arloso aphu haino kam liko neke aphu sakarai sakro de kela bal. Bangso le klem tam nang ne. Bangso ne so ril tiko ne thang chinilo. Ne masote ingchek long nang pulan cholo. Kangchek vang ichok ko. Kali tiko jirpo hosur ke matha ke mesen non bahan dak apotsi ne ning karo ne non pitong klem pone. Ne mane klem tap ro he ma dam dam pon ne pachidam tap ro ne pai ne puri mane pi polo pun kar ju. Tani than sere titilo. Choklo jirpo arnam me tok vide polo. Ne lahai lam chinilo tiko arnam me tok do visita. Bonta me lang ne hana som nang pu ne mati ko. Choklo nangning chapare nang do. Kali ko jirpo neke laso so nang break up det mat. Hem ding te lo pare pithe ding te lo. Jara so nang klem ding te lo. Le ne nang break up chare thang thelo jirpo. To nang thanlo melo. Neta non aphrang man ke lason ahok ding delo pusi neta ning bang do pu. Jirpo neta. Nang matha thek le te choklo. To choklo la nang break up lo melo. Te non akimi nang pachingki thek ma jirpo. Pachingki theklo jirpo. Anta ko jirpo nephan ke hala Rongpharpi a-number si neng ko, Rongpharpi arje nang mepik ko la, ne lasi neng ko. Ne chingki ke arje ding pilo. A-number do ne mene chinine. Doji po ko jirpo lang den he. Phone chevan te ne deri ko do ne mene. Nang non hem damra jirpo par hala, Rongpharpi a-number. Nang chan tha ko hala SMS long de. Akhal ho, bro. Ining dono pen apa do mitha. To ne bor-i pu he. Ta ko de nang sen seta te ning nang oi pi ka nang hane neke. Do te nang sen pu ne ta jirpo. Tumarong area. Anke nang haning chitok ngai lo ko jirpo neke. Nang nang mane jale nang penang lo. Lapen nang do te ne hanam pi mati ko. Asi ting chipi sara nangpo. Lahai hui pita me. Netum bhani me ke me-elo. Ante nang hala, Teronpi ne chingki dal ma ko nang, jirpo. Oi tiko alang call ke ke nesi call socho. Non arloso atum ke lapu helo ma ko. Mane ke ne phu jai ne el ko lahai arloso atum hani. Lasi ne ke chingki ke dalo. Nang ke lapu ta theklang ko jirpo, nephan ke arloso si nang call call ma, nephan ke ne phu nang phai nang dak lo. Lahu e methang si chethek nangpo, jirpo. Ne ke lahai ta matha dak the ma, ludun bui lo yo non phian si ne ke chini non phisi. Ta jirpo ne hem chedam ik la. Oi ta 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 mo akaprek an chingki pame nang ko jirpo. Oi, oi. Nangtum si la Robjir Official a YouTube channel nangtum subscribe ik-e lang subscribe non lapen nangtum lason cartoon, Karbi cartoon video lang longverji aphan nangtum notification non long nangji aphan nangtum subscribe non lapen like abang ber tene non lapen nangjirpo nangjirpi atum aphan ke share abang nang sodo lapen nangtum comment abang mesen nangpi non lapen comment nangkhai nangpipe non lapen ili kemesen a video kevanji aphan mate content kevanji aphan ili bor-i thupo lapen mo kaprek mesen video tong thanang kadokave do methang me kardom.